Биир идэлээх күндү коллегаларбытын Хаҥалас улууһугар библиотека тэриллибитэ 85 сылынан Нам улууһун библиотекаларын ситимин үлэһиттэрин аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Уонна биир идэлээх ветеран үлэһиппит Евгения Афанасьевна Дьяконова «Олоххо айыы аналым» кинигэтиттэн «Коллегаларым» диэн ааттаах хоһоону бэлэхтиирбитин көҥүллээн. Намыын намчы коллегаларым бары үкчүбүт даҕаны, идэбит хайысхата биир буолан бары да маарыннаһабыт. Бары оргууй саҥарабыт, ааҕааччыга мэһэйдээмээри, бары оргууй хаамабыт, ааҕааччыны аралдьытымаары. Онтон дьоҥҥо тиийдэрбит, соһу сылдьар сонуннаах, киһэ сылдьар кэпсээннээх, биһиги кинигэ дьоно буолабыт. Ыйыт наадыйаргын көрдөө кинигэтэ, эппиэт биэриэхпит, кинигэ талыахпыт. Чахчытын хаама сылдьар ыйынньык буолабыт. Туһалааҕы, наадалааҕы олоччу хомуйан мунньабыт. Наардаан дьаарыстаан, тиһэн, ууран иһэбит. Идэбит биһиэнэ элбэҕи эрэйэр, булугас, талыгас буоларга үөрэтэр, уруһуйдьут, суруксут буолар барыбыт ытык эбээһинэспит. Элбэҕи ааҕан, үгүһү көрөн, өй-санаа өртүнэн сайдыылаах, дэгиттэр талааннаах буолуохтаах библиотекарь.